Lishonile mbukeli kepha ke belingeke lishone ngaphandle kwetindzabadalo. Nati ke talo muhla sikuthulela tona bukhoma etindlini tekusakata te-SABC e-Auckland Park. Kwemkelekile ngwane. The nominations have since been closed for the chairpersons. Indvuna lensha yelitiko letemfundvo lephakeme nekucecesha Bhuti Manamela iqinisekisele live ukuthi kutawulandzelwa yonke imigomo nakukhetfwa kabusha sihlalo wesitha. The charge of public violence has been opened. ASIM has been opened. Kushe sakhiwo selitiko lasekhaya eJimmiston ekuruleni lomhlekuseni kukholelwa ukuthi lesakhiwo sishiswe babhikishi labathukuthele ngekukhishwe enzaweni yabo yokuhlala. For us it's important to build on this past weekend, from the positive result we got. Nozinti we-Kaizer Chiefs Brandon Peterson uthunelithemba lokuthi batawuchubeka lapho bagcine khona nabathola netulu nePulukwane City ngalwesithathu kubhethwe iPremiership. Indvuna lensha yelitiko letemfundvo lephakeme nekucecesha Bhuti Manamela iqinisekisele live ukuthi kutawulandzelwa yonke imigomo nakukhetfwa kabusha sihlalo wesitha. Tiphimiselo taManamela tita ngemva kwekuthi Mengameli Cyril Ramaphosa acoshe Dr. Nobuhle Nkabane kulandzela kungalandzelwa kwemtsetfo ngesikhathi akhetha ibhodi lensha yesitha. Ngemva kwemalanga la-15 athathe Bhuti Manamela uthi lihlelo lekukhetha abosihlalo besitha selivaliwe kanzi wethembise ukuthi kude umkhonyovu kuleli hlelo. The nominations have since been closed for the chairpersons. The nominations have since been closed. The team in the department is looking through those nominations to look at who meets the criteria. Manamela uthi tikhona tinhlelo letibekiwe letihlose kusimamisa tiphindze ticatulule tingcinamba letibukene nesikhwama lesikhokhela tijudeni etikhungweni tetemfundvo lephakeme. We'll do everything in our powers to support them. I think someone asked the question: is NSFAS failing in its duty? There's no denying that there's been fundamental challenges at NSFAS. If you look at the last years, we've had, I think, almost 9 CEOs, if I'm not mistaken. Administrators have come in and out. We've had changes in the administrative, in the board. We've had allegations of corruption. Kudawuphindze kuphenywa ngesehlakalo sekucwasa kwelibala leSandile University of Cape Town. Emalungu ePhalamende lasekomitini lesikhashana laphenya ngemthelela lengaba khona ekuvikeleni kwelive aniketwe tiphakamiso letihlongotwako temigomo. Kanti kufanele bangete imibono yabo ngaphambi kwekuthi kushone lilanga. Kulinzeleke ukuthi leli komiti lihlangane ngalwesine kubuka lemigomo. Lamalungu ePhalamende kufanele ethule umbiko ePhalamende mhla tinge-31 enyangeni yeMphala. Leli komiti lelikhetsekile lasungulelwa ukuthi libukisise ngetiniso letentiwa ngumkhomishana wamaphoyisa ase-KZN Jenene Nhlanhla Mkhwanazeni. Tinsolo takhe timbandzanya inkhohlakalo lesembuthweni wamaphoyisa lihlale kwecala mhla tisihlanu kule nyanga lesetulu lekungilapho lakhetsa sihlalo walo. Number one, let me check. Do we agree that the terms of reference will be released on Friday? There is work that has been done by Parliament already. So it should be easy to get the terms of reference released. What agreed? Inqubomgomo yalo iniketwe emalunga ePhalamende lekufanele ukuthi ayicubungule. Leli komiti kumele bese lihlangana namacembu kude ukwemukela inqubomgomo. Linye ilungu lePhalamende lelithe alinalithemba kuleli komiti. Lithi libona ngathi kude nje kunonopha. Honorable Ntuli is proposing that if you follow his proposal, it means the next meeting will not happen here. And maybe some activities of the committee for the month of August will not happen here. Do we agree? Kube khona siphakamiso sekuthi leli komiti lingahlali nje eKapa kepha uma sikhona sidinga kumele lihlangane naseJozi. Lomunye ke walabo labakuleli komiti uthi lokhu kungaba ngumsebenzi lomkhulu lapha athe khona kucala kulayelwa nekuphinzilwa kwabofazi kungahle kungendeki nakuyo lenyanga lesetulu.
Kusho sakhiwo selitiko lasekhaya eJimistini ekurileni lomhlekuseni. Kukholelwa ukuthi lesakhiwo sishiswe babhikishi labathukuthele ngekukhishwa endaweni yabo yekuhlala. Kanzi bafuna kubuyiselwa bahlale kuyo mahala. Lokhulumela simo lesiphuthumayo edolobheni lasekurileni William Mdladi uthi bakhonile ucima lomlilo waphinze wathi kude lolimele. Uphinze wathi bathole emabhomu aphethilom kulesakhiwo lokholelwa ukuthi ngiwo laqale lomlilo. Kulunyuka amahhovisi elitiko lasekhaya ngemlilo eJimistini ekuruleni kukholelwa ukuthi lamahhovisi ashisa abahlali abangafuni ukuthi uhulumende abakhiphe kule ndzawo njengoba bafuna ukuhlala ngaphandle kokukhokha imali ekhokha emqashweni. Takhamuti kule ndzawo tisodolobha kosindiphile echakaza amanga banemagciniso kuto. Hey, my man, we are not fighting the rules. South African rules. Hey, my man, open. The mayor has been talking lies. Since he came here, he's been spreading lies. The guys who has been staying here since 2016, 2015, dating backwards, they have contracts that are saying they must pay for 4 years and they must have titles of these apartments. Chakaza uvakalisa ikhathatenga labantu labafuna ukuhlala ngaphandle kokubhadala inzela kule ndzawo kanti uphinze wavalisa ukuthi umthetho kufude udlala indima yawo. It's not the first time we've been back and forth trying to get order and I think it's about time that as leadership we affirm, because running ups and down and allowing these things to actually happen, it's what eventually contributes to the entire lawlessness. Sela commissioner maphoyisa eGauteng Jenene Fred Kekana usilabahlali balendzawo banikete tincwadi amahlandla lamane letinemlayede ukuthi kufude bakhokhe inzela kusukela nga-2022. Those were blocked to hinder and obstruct the sheriff and even law enforcement and ordinary citizens from moving around to do their job. Kekana uphinze wavakalisa ukuthi babili baboshiwe mayelana lesigameko kanti uphenyo luyaqhubeka. Emaphoyisa aseMpumalanga achaphele ngeliso lelikhaliphile njengoba kusebenza kuphadamisekile eBarberton. Lokhu kuta ngemva kwekuthi ibhodi leyahlukanisa imingcele yabomasipala imemetele isinqumo sayo sekugcina umjindi ngaphasi kwamasipala welidolobha laseMbombela. Masipala wasemjindi wahlanganiswa nelidolobha laseMbombela nga-2016. Takhamuti setikhala esikhathi lesithe ticela ukuthi kwehlukaniswe labo masipala ngoba masipala waseMbombela uyehluleka kubalethela tidzingo ncandi. Lidolobha livalwe tsaca. Kuvalwe imigwaco ngetinto letahlukahlukene lokwenda kube madima kuhamba edolobheni laseBarberton njengoba titalati betivalwe ngetinto letahlukahlukene lokwenda kube madima kuhamba. Takhamuti tithukuthele tigane luma ukuthi ifuna libhodi lehlukanisa imingcele yomasipala ekucule isinqumo salo sekungawehlukanisi neMbombela umjindi. The Municipal Demarcation Board has resolved not to redetermine any municipal boundaries currently. The status quo remains for Umjindi area. The decision was informed not only by the current state of local government characterized by widespread distress and underperformance, but also by the need to promote stability within municipalities and accelerate service delivery. Kuphathamisekile kufunza nekufundzisa kanzi naleminye imitfolamphilo beyivaliwe. Tithi letakhamuti atibuyele emuva tifuna masipala otimele wemjindi. Sicela kuhlukaniswa kumasipala weMbombela lewahlanganiswa nemjindi. Sithi sicela kuhlukaniswa ngoba solo sahlanganiswa asiboni kuphumelela kwabantu basemjindi. Sihlupheka kakhulu emjindi ngale match. Tithi dona amanga tibe ingcenye isinqumo sekuhlukanisa masipala wemjindi newembombela. Sikhala kakhulu ngekuthi nakwentiwa le decision yokuthi umjindi awubuyi asizange sabitwa sima stakeholders or umphakathi wasemjindi. Takhamuti tiyaxwayiswa ukuthi ticaphele uma tishayela kule ndzawo kanzi nemaphoyisa achubeka nekubeka liso lelibukhali kule ndzawo. Kusenjalo baphume ngebheyili ya 2000 wemarandi bozamazama labangemashumi nakuthathu enkantolo yamanje eBarberton eMpumalanga. Bekuboshwe labalinganiselwa ku-580 emayini yaseShiba, kanti babukene nemacala ekweba, kungena endzaweni ngalokungemthetho, kutfolakala neligolide kanye nekwephula umthetho wokungena kuleli. Le nkantolo beyigcwele bantfu labemba umcebo waphansi ngalokungemthetho. Kuvele enkantolo itolo ebusuku emadvodza lalinganiselwa ku-400. Leli cala lihlehliselwe kumhla 2 nakumhla 3 enyangeni yeNyoni.
Umbuso uphikise isicelo sebheyili salabo labanetincwadi tekuboshwa nalabo labake bagwetshwa ngaphambilini. Kanti emacala abo ahlehliselwe kumhlati 18 kuya kumhlati nge-21 kuyo lenyanga lesetulu lapho bayofaka khona isicelo sebheyili. Evikini lelengcile labanye labange-28 batfole ibheyili ya 2000 wemarandi. Kuletinye ke uMasibiye Titolo. Batali bebantfwana labafundza esikolweni semabanga laphansi enkundleni primary school eplazini iGaffreystad eBethal eMpumalanga bavalele isikolo abafuna uhulumende ukuthi angenelele. Wemkelekile mbukele esigabeni sesibili setindzaba. Uma ucedza kungena disekhona ukhethe kahle hlala nathi. Batali bebantfwana labafundza esikolweni semabanga laphansi enkundleni primary school eplazini iGaffreystad eBethal eMpumalanga bavalele isikolo abafuna uhulumende ukuthi angenelele. Labatali bathi kusukela kwacala sigamu sesithathu sekufundza labanye bafundza baye esikolweni ngobe kude labantu abatfutha. Lokhu kuta ngemva kwekuthi umshayeli webhasi angabhadalwa ngatinyanga leti-15. Ngekusho kwebatali lesikolo besedvude savala nga-2023 kanti lesi laba bafake kusonyalo sikhashane kakhulu. Likhiyiwe ligede kude umfundzi namunye lobonakalako kanti lokhu sekwendeke emaviki alandzelana. Kufundza nekufundisa solo kwatsikamedeka kusukela kucala isigaba sesithathu seminyaka wekufundza. Umshayeli lobekatfutsa labantfwana uyekelile kubatfutsa kanti batali baphatheke kabi ngekungayi kwebantfwana babo esikolweni. Nesingabazali sibe nokuthi sizikhandle ukuthi sivale isikole ngoba ingane zihlezi emakhaya, izinye ingane ziyafunda. Akukho right ukuthi ingane zihlale emakhaya sisebancane. Umtimba lo wengamelele esikolwa uthi usebentela emuva njengenkukhu njengobe akunamehluko kulesimo. Sihambile saye sekhethe saqala khona umphathi wadlulisela phambili ku district kubaphathi abamphethe naye nakhona sithe masifika badlulisela phambili ku public works bathaba abasebenzi bona ngetransport bona babhala incwadi nje bese ke ipublic works iyaphendula ukuthi izobasiza kanjani ngetransport. So ku public works ke ila singalithola khona usizo. Litiko letekufutsa lithi lo mshayeli webhasi akakacashwa ukuthi atfutse bantfwana kulomgwaco lokukhulunywa ngawo. Ukhona lobeka layisha abantwana but abantwana basalayisheki then siyesathi nasithola leso sikhalo silitiko sabe sesisukumela etulo lenzaba ukuthi si provide i-transport yalabantwana ukuthi bakhone ku-access isikolo sukela kusasa. Batali bethembise kuvala lesikolo ukuthi made kulungiswe lenkinga yetekufutsa. Mengameli welasemelika Donald Trump uthi lelive lase-Ukraine nele-Russia kufute abelane umhlaba kude kutophela lempi. Achaza umhlangano wakhe lotako na Mengameli Putin, Trump uthi utawubona ngekushesha ukuthi kutawuba nengchubekelo embili nobe cha. Mengameli welasemelika Donald Trump uthi utawusebenzisa lengcungcuthela Alaska kuhlela ukuthi ngabe mengameli weRussia Vladimir Putin uyafuna yini ukuthola isombululo kulembi lechubekako. Akhuluma nabetindzaba etindleni tembuso. Trump uthi utawutama kutfola ingcenye yemhlaba wale Ukraine losetandleni teRussia. Kusenjalo mengameli le Ukraine angeke abe ingcenye lengcungcuthela lekuyinvo lesekelwe baholi base-Europe. Trump utawuba nemhlangano namengameli Zelensky ngemva kwalengcungcuthela. Sikubutile ke mbukeli ukuthi ingabe lo msebenzi lo wendiwa i-Operation Dudula akusiwo yini umsebenzi lekufute wendiwe ngihulumende kucinisekisa ukuthi kubekwa abantu bakulele embili nakuthola intinsita tempilo nakulokunye. Umbono wakho uyalandzela. Umsebenzi kahulumende ukucinisekisa ukuthi abantu beSouth Africa bathola ihelebho abalidingayo emtholampilo nasembedlela. Manje ngoba uhulumende wethu akasicabangile yingakho i-Operation Dudula siyithatha umthetho ezandleni. I-Operation Dudula isingenelela nje ngoba ibona ukuthi uhulumeni uyahluleka kwenza umsebenzi wakhe. Mina angisoli inhlangano ezimele uma ukuthi sinawo amandla okusiza nokulekelela azilekelele ngempela ngoba siyadinga ukusizwa siwumzansi
Khona eqinisweni lo msebenzi owenziwa Operation Dudula kumele abenziwe uhulumeni. Kodwa ngoba siyawazi uhulumeni wethu unjani. Uhulumeni wethu mawuzobatshala abantu bokufika abahudula inyawo. Ngempela bekumsebenzi kagovernment loyo because of Operation Dudula yabona ukuthi igovernment yahluleka yafaila ingakho iOperation Dudula izithathela isinqumo sokuthi bona bazisebenzele bayenza umsebenzi because they are not even enforcing ama bylaws nje. Kodwa uhulumeni wethu uprioritize kakhulu abantu bokufika ukunabantu base South Africa. Hayi ukuthi abayiboni lento nokuthi abayiboni inkinga ezifika nalabo abantu bokufika eSouth Africa. Kufanele ngabe mhlambe uhulumende ulandzela lithi 7 takhe lithi 7 ama border gate aqinisekise ukuthi abantu labangena eSouth Africa betengani futhi linani labo lingakanani. I-Operation Dudula ikho ngenxa yohulumende wethu othulo tecwaka. Lona ngombono wembukeli iSABC etethweswa kudiphendulela ngawo. Linyukele izinga lebantfu labangasebenzi kutemnotfo kuleli. Kukhokhwe licwaningo lekota lemisebenzi, kanti belibalo babike ukuthi lizinga lebantfu labangasebenzi linyuke nga-33.2 wema% ekoteni yesibili. Ekoteni yekucala belingu-32.9 wema%. Kwenyukile kucasha emkhakheni losemthethweni kwabese kuyehla emkhakheni lotimele. Kube nekucasha lokukhula emkhakheni wetekuthengiselana, emitini nakutekwakha. Ganzi-ke imikhakha lengakacashi ifaka ekhathi wahulumende wetinsita, wetekulima, tetimali, tekufutha netekukhicita. We went up from 8.2 million to 8.4 million, and definitely that has increased the unemployment rate by 0.3 of a percentage point. Bosolwati bathi lokukhula kwelinani lokweswelakala kwemisebenzi luphawu lwekungadindi kwemnotfo. Low inflation and lower interest rates, that's helping consumer spending. And to some extent in the job numbers, we see that uptick in the trade sectors. So the retailers, for instance, employing more people because we as consumers are spending more. Our ability to spend has been supported by lower inflation and lower interest rates. Insha ngiyo letikameteka kakhulu emakethe yetekucasha. Imininingwane ye-Stats SA ivete bantfu labangakacashwa labasemkhathini weminyaka leli-15 kuya kulenge-34. Lekwenda ukuthi linani lalabangakacashwa lenyuke nga-39,000 liye ku-4.9 million. Ganzi loku kubeka linani lebantfu labasha libe ku-46.1 wema% ekoteni yesibili. Nazivakashele timakethe tetimali sitfola ukuthi lirandi liqinile nalicathaniswa netimali takulamanye emave. Nozintiwe Kaizer Chiefs Brandon Peterson uthunela ithemba lokuthi batawuchubeka lapho bagcine khona nabathola netulu nePulukwane City ngalwesithathu kubethwe iPremiership. iChiefs igucise iStellenbosch ngemagoli lamabili ecanzeni ngelisonto. iChiefs iqale kahle lesizini njengoba igucise iStellenbosch FC ngemagoli lamabili ecanzeni. Peterson usibafuna ukuthatha emaphuzu lamanyeni njengoba isaqala lesizini. I think for us it's important to build on this past weekend, you know, from the positive result we got, and I think in the past we have failed to do that, you know, where we find ourselves playing catch up at the end and starting to do calculations to see where and how. Kulandzela kungadlali kahle emasizini lengcile enkundleni yeFNB, iChiefs ifuna ukudlala kahle kule nkundla. I think it's time we start making FNB a fortress, you know. Teams should be scared to come to FNB. Yeah, like you say, in the past we haven't done well at FNB, but I think it's time for us to change that. Kule season iChiefs itawudlala nemicutsulano weCAF Confederation. We're excited and we want to do well on the continent because we can see in the past season how well the South African teams did, and us as Chiefs, you know, that's where we want to compete. Umqeqeshi naStridin Nabi ete abakhona kulandzela ukuthi umkakhe atfole ingoti yemoto kanti Khalil Ben Yusuf utawuqhubeka nekuhola leli qembu. Of course, in the absence of Nabi, all of them they are there for something, you know. They are like a reflex of the coach, not only when he's here but also when he's not here. It's like
when the coach gets a red card, you have his technical team that he trusts them, we trust them also. Umdlalo weChiefs nePolokwane City utawuqala nagabanca insimbi yesikhombisa enkundleni yetemidlalo yeFNB. Sibusiso Mahlalela ke kuliGwalagwala FM kuleti hamba embili kuleti phuma embiteni. Sibu Alishone Mlengane sibusele nelithimba lakho khona ke eGoli kanti ke nathi lesiphethe kulihlelo liphuma embiteni namhlanje mbama kusihlwa sawubaka abantu tibalekele Solomon etinyuke enjalo abantu labangasebenzi kule live leNingizimu Afrika kakhulu kade ke bona ke bantu labasha njengoba sinakuboka singaba yeni ngesombululo kunalo ulitsaba ngetelo kwaloko saphindze sibuyeka abandi nasike simo sasebhabtini kulesifunza njengoba ke umbhikisho Sixolise ke ngaloko kepha ke akupheli dona tindzaba kuphela sikhatsi asiphindze sihlangane ngalwesine kanti letela amaleti khona ngelwimi lesixhosa uma kubumbana insimbi yesikhombisa kusasa ke khona tesindebele uma kugabanca insimbi yesihlanu ungaphuthelwa simo setulu nanto zakhe mathebula ngemva kwetitolo inzamba malenhle ngwane Ngetela shona lingena nzabatalo kanjalo ngetela shona lingena so simo selitulo siboka kakhulu ke kulindelwa kanti ke masibuka sithombe sethu kusihlwa namuhla mawehla ke uyakhulu kade enshona kapha ngolo lomhla likhombisa ke ngibonya ngemafu kuleto enzolo leto kanti ke mabuye khasi nelive alapha kuye ke la 30% mathuba imvula kakhulu kade ke la esifunza ke la iNorthern Cape ehlele ke njalo ke la esifunzeni iEastern Cape ngolo lomhla kanti ke mawe empuma live kakhulu kade esifunza ke la iLimpopo akhona lawo mathuba emvula kanti ke ngibonya ngemafu nakuleto enzolo leto ngolo lomhla kanti ke nasalangeni la kusasa aqhubeke njalo ke lawo mathuba emvula njengobona cishe ke enkabeni live alapha kuye ke la 30% kepha ke mawehlele esifunzeni iEastern Cape alapha kuye ke la 60% likhombisa ke ngibonya ngemafi kakhulu kade mawubuka ke la impuma live kanjalo nasentshonalanga Kapa ngalo lomuhle likhombisa njalo ngichubeka kumbonya ngemafu njengoba ubona ukhona ke lo moya lovunguta ke elwandle kuleto tindzawo leto kanti ke masibukela ke la emazinga ekushisa kutseme njani kakhulu kade elangeni lakusasa masibuka ke la sifunza eGauteng tindzawo letfana ke la Pretoria likhombisa ke kufuthumala eJohannesburg nga21 nakubo nobeke ku Bronco Springs ufike ngale ke ku Springs njengoba lapha ku7 eCarltonville ngalo lomuhle kanti ke la esifunza ke iLimpopo ndzawo letfana ke la nabo Musina ngalo lomuhle lapha kuye ke la 25 likhombisa ke kufuthumala kuleto ndzawo leto kuboli phalala kuThabazimbi bobilabila mobuka ndzawo letfana nabo Parabulu alifuthumele ngaye ke la 26 nangale boTsanini ngaye ke la 24 kanti ke sifunza iLimpopo ndzawo letfana nawo Mashishini lapha ku21 ilipholile kuleto ndzawo leto ke Mihlibeke emalahleni sekunda lapha ku20 mobuka bombombela lihleli lapha kuye ke la 24 wehlele kubumjindi kanti ke mabukwenza lefana nabo Sikhukhuza likhombisa kufuthumala ngaye ke la 24 kepha ke kuyobe pholile ke enzaweni yasemkhondo kwalo muhla kanti ke KwaZulu Natal tindzawo lefana nabo Mnambithi lapha ku24 kuyabe kubanza ke ekseni lapho ngaye ke 3 mabukwa start ngaye ke la 2 kanti ke mabukwenza lefana nabo Ulundi Richards Bay lapha kuye ke la 27 likhombisa ke kufuthumala kuleto ndzawo leto ngwala lomuhle kanti ke la sifunza Eastern Cape ndzawo letfana nabo Nquba lapha ku24 lipholile ke kona Joli ngaye ke 21 nangale bovu lo mabuka bogcebeka lapha kuye ke la 20 ngwala lomuhle iSlondon nakhona likhombisa ke la kuphola kanti ke inshorala Kapa ndzawo letfana ke la nabo Fred Ndali lipholile bohlelo Williams ngaye ke la 18 bovusta nga 17 mabuka ndzawo letfana nabo Cape Town lapha kuye ke la 8 likhombisa ke kuphola leto ndzawo leto nangale bo Beaufort West ngwala lomuhle ngaye ke la 22 kanti ke Northern Cape ndzawo letfana ke la nabo Sutherland kabanza njengoba le ku -5 mabuka buCalvin lapha kuye ke la 0 mawukhuphukela boKurumani liyabe kubanza ke kuseni kepha ke liphola ke la ngiCastanzamba makubokhimbali lapha kuye ke la 23 mabuka ndzawo letfana ke la nabo abo Springbok lapha kuye ke la 20 ngolo lomuhle kanti ke sifunzeni Free State ndzawo letfana nabo Bothaville lapha kuye ke la 23 mabuka ndzawo letfana nabo Velcom kuye ke la 22 kanti ke Fixburg ihleli ku18 kabe kubanza ke Bethlehem ekseni ngaye ke la 1 boSasolburg lapha kuye ke la 17 ngolo lomuhle kanti ke sifunza ke iNorthwest mabuka ke la ndzawo letfana nabo Ottosdal bo Vryburg kuBotaung likhombisa ke kufuthuma la kuleto ndzawo leto ke nangaleke la ikakhulu kade ndzawo lethe engishona la Kapa yale sifunza kulalo muhle kungakube ngophathele kona busuku abube lobuhle